Hola amigos, bienvenidos a un nuevo video. Buenas noches a todos. Bueno, el día de hoy, bueno, en esta noche más que todo, vamos a hacer algo pues muy especial y muy bonito y bien divertido. Que hoy decidimos, bueno, todas las mujeres, que vamos a hacer una fogata, a contar cuentos de miedo. Bueno, más que todo historias, va. No son cuentos. Porque Historia de lo que ha pasado. Porque mi papá sí cuenta realidad de una vez. Sí. Los cuentos son de mentira. Ahora las historias son De verdad. Ajá. Y hoy doña Fay va a contar una, dice que De allá de su país. De mi país, de su país. Historia de su país. claro que son historias que de ahí que bueno, ya nos sigue Así es De como algo aquí. que se le haya parecido, se le haya parecido. No. son historias que cuentan ahí sobre los ingenios de allá de Argentina. Ah, Son sobre cosas que pasan en el tiempo de zafra. ajá. Sí. ¿A usted nunca se le ha parecido no sé si No, la ni- ciguanaba, la llorona? Ni la llorona, ni nada. Nada. Aquí porque como es más monte, va que sí que hay. Mi mamá sí la Kaylee. Ah, no, cuando la Kaylee se vistió de ¿cómo se llama? Ajá. En los videos ha visto mi mamá lo que hizo mi papá. Sí, sí. Son leyendas. Son leyendas, va. Leyendas, así que bueno, espero que les guste porque es bueno. A mí me encanta. Hoy va a haber para escuchar las asustarse. leyendas del lugar. Es bien entretenido. Sí. Ajá, Ay, bien. Sí, sí. La cosa está que si el que pongamos le da mucho miedo, con cualquier ruidito que voltee a ver o escucha, se asusta. Acá las leyendas, sí, es muy común todo eso, escuchar sobre las cosas que pasan en los ingenios, Ajá. en el tiempo de zafra. Ah, sí Bueno, pues. eso vamos a contar. Eso, ahorita todavía no, porque si no se va a adelantar. Claro. Bueno, nada más de lo que se va a hacer. Bueno, compramos ahí golosinas que el que va a estar escuchando. Ajá. Y también compramos salchicha. Yo creo que se van a sacar de una vez. Las salchichas, ¿o no? Se van a... Se van a dorar ahí en el, ¿cómo se llama? Pero hay que pelarlas, pues. Se van a mojar ahí. Será. Aquí aparte. Ajá, ahí hay que echarlo en el platillo que tiene la media. Eso es pañal de día. Eso es pañal. Es que yo compré pañales que se me acabaron. Así es, entonces también va a participar, pues. Ah, son de Dylan. Mi papá también, porque él también. Yo, para contar cuentas, sí no soy bueno. Y quedaron, ve. ¿Cómo les dicen a esto cuando juntan así bastante botanas, verdad? ¿O no? Ah, no sé. ¿Cuáles son las botanas que le dicen? No, allá no. Esos son otros países que le dicen. Así Ah, ¿en México? Creo que sí, porque yo en la Rosa de Guadalupe como escucho que dicen botanas. Yo nunca lo escuché. No, México, no sé si también en Estados Unidos. entonces, ¿sabes? Pero yo he escuchado así, yo me he preguntado, o lo que le dicen bocados, ¿no? ¿Cómo le dicen a unos? Pasabocas. Son así como pedacitos de pastel, chiquitos, que dan así como en los lugares Copetines, elegantes. allá eran copetines. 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 Sí. Tal vez eso es, pero tal vez tiene otro nombre, digo yo. ¿O qué es eso lo que...? No, ponen una bandeja, unos bocaditos, se hacen unos sanguchitos de miga, unas tartaletas. Ajá, eso. Entonces, un poquito así se sirven. Antes Ah. de comenzar las comidas principales. todo eso. Ajá, sí. Yo creo que sí, eso es entonces. Yo lo he visto en la tele. Allá, por ejemplo, empanaditas así chiquititas, son de copetines. Ah, pero sí lleva algo adentro, carne. Sí, pero son pequeñitas, así como para una entrada. Antes de entrar al salón, se da eso. Ah, bueno. Pásalo. Allá le dicen mozo, acá le dicen meseros. Ajá, meseros. Meseros, allá Ajá. le dicen mozo. Ah,
van pues. y se sirven todo un poquito, así como para ir en clima. Ajá. Sí, pues. Y Aquí bueno, quedaron ya las eso, salchichas, ve. Y las golosinas. Y también compramos un jumbo. un chumbo. Un jumbo coca. A usted sí le gusta bastante, ¿verdad? Yo pensé que usted no tomaba así soda. Yo dije, tal vez toma así como más agua que soda. Ah, no. Pero sí le gusta entonces. Ah, como yo he visto, hay personas que casi no toman soda. No. Toman pero poquito, no tanto. Toman más agua pura. Yo tomo agua pura, Ajá. pero tomo jumbo. Es que es bien rico. Bueno, entonces yo creo que vamos a ir a juntar la leña para empezar a juntar el fuego. Bueno, ahorita sí mi mamá ya está ahí lista, ya está poniendo lo que es el... Ay, así se mira más claro. El fuego. El fuego se dice el juego. El fuego. Fuego, sí. Para ver. El Jaden ya se sentó. Ya se quedó ahí ahorita para escuchar. No, a Jaden le gustan lo de miedo, ¿ah? Cuando estuvimos viendo películas. Ajá, él lo quería ver. En la mañana estaba viendo conmigo. Ahí estaba sentado, ahí viendo. Pero de ahí se aburrió y se fue. Sí. Tal vez así para que no se apague. No, no se va a ir. Aquí se va a estar, si no se va a ir a caer, anda corriendo. Solo con eso, ¿verdad? Va a hacer que se vayan los... Los zancudos. Ah. Mi papá ya miré que salió. Ah, sí, porque él tiene que estar aquí también. El que va a contar se tiene que poner en un solo lugar, pienso yo. ¿Acá? Ajá, porque todos están rodeados escuchándolos ahí. Sí. Nunca lo conté yo, pero siempre se habla allá, pero yo me acuerdo toda la historia. Hoy. Leyenda. Ahorita deberíamos estar sentados aquí. Ajá. Ya está Van a venir todos cuando ya hay brasa. justamente ahorita que llovió está bueno. Ajá, está fresco. Porque cuando no ha llovido, ay Dios. Ahí está. Queremos una piscina con hielo aquí. Dice Minor, vamos Minor, dice la Fabi, ¿qué van a dar? Pues dice, ¿qué van a dar? Comida, dice. Solo nada más el jumbo. Esperando lo demás. Sí, la Yasi ya va a venir, la Ney y la Meli y mi papá. Para... Que arda más, ¿verdad? Yo miro que eso le echan bastante leña, va. A modo de que todos se van a quemar. Bastante, pero se va a acabar. Ah, sí. Como dijo la Fabi, hoy ustedes tienen que estar todos sentados. Pues, Doña Fabi dice que es la primera vez Sí, la primera que hacen así, dice. Ajá. vez que participo en una fogata. ¿A dónde? Ahí. Nosotros cuando estábamos en el canal sí hacíamos. Pero hasta el cementerio nos llevaban para ir a hacer eso. A la parcela también, hasta allá en el cómo se llama. Pero allá todavía es menos que se me queda. Sí, y no cuando, no sé si la Melissa o la Fabi, no sé quién se le fue de ver la respiración. Es que ahí sí da miedo. es que no era por el susto, era por otra cosa que pasó ahí. Y lo peor es que no sé si al tesoro los patojos le destrabaron un cable de la moto. Marcos. Al Marcos no me acuerdo. Le estaban los cables de la moto y cuando quería encender y venirse ya no podía, tenía que conectarlo. Y el que venía con él, ay Dios, todos se vinieron, pobrecito. Sí, es que todos salieron huyendo. Y el que le destrabaron el cable tenía que volverlo a conectar otra vez y arrancar la moto y saber que nosotros no nos dimos cuenta. Daba miedo. Y sí, en el cementerio yo tampoco voy. Bien oscuro, más que están. Que ahí sí da miedo también por los muertos y por la gente, porque ahora está bien solito.
Y lo peor es que los patojos se asustaban. Ajá. Se metían abajo de los, ¿cómo se llama? Y no les da miedo. Es que las mujeres somos más miedosas. Bueno. Como dice que no hay que tener miedo a los muertos, pero hay gente viva que se van a esos lugares a hacer daño. Cosas. Sí, Ajá. sí, a robar, a hacer cosas que hay. Vamos a esperar entonces a los que vengan los demás. Bueno, ahorita sí. Bueno, entonces ahorita sí. Ya está aquí Fabi, Jaden, Dylan, la Neily y Minor. Cuando empezaron dijo que iba a venir. Ah, y doña Fabi que está por acá. ¿Quién dice? Él dice como le digo. Y el que va a contar ahorita es Jaden. Ay, Dios. Él está ahí sentado. Contar la vez que lo asustaron allá en PT. Ah, sí. Donde decía, la viejita, dice. No, él no decía la viejita. ¿Qué? Mi papá dice que viene viejita. Contá, ¿qué pasó? Contá. Jaden, empezá ¿Qué pues. te pasó en Petén? Ni se acuerda. Estaba más chiquito, va. Sí, tenía. Estaba como el Dylan, ajá. Ajá. Le preguntas qué viste allá. Yo me iba a caer hace rato. Ay, no, todavía lo agarré. Dylan. No. No. Lo que pasa es que como son piedras. Se asustó más la chiqui que Ay, yo sí me asusté. que mira, Jaden se cayó la otra vez y se hundió la cabeza. ¿Dónde? No. Yo solo me acuerdo que el Juan Carlos estaba jugando una hamaca y cuando hizo así se abrió de una vez aquí, ¿ve? Estaba jugando Jaden y el Gael aquí, ¿ves? Estaban jugando, estaban corriendo. Ahí viene mi mamá. Ya van llegando. Y yo tomo mi cafecito. Ajá. Pero doña Dori no tiene un soplador, porque eso ya no es fogata, eso. Jaden, contarnos un cuento. Eso ya es humo, pero ¿De mejor Pocoyo? así los bichos se van. Ah, sí, ¿verdad? Los cuentos de Masha, ahí está el que le gusta a Masha, ¿ve? Al Dylan. A ver, la Neily. La Neily. Solo la Neily falta. Cuento. Ah, yo no tengo. Dijo la Yasi, yo no tengo ni para contar de verdad ni de mentira, dice. La Yasi. Bueno, por acá ya trajimos, ve. Lo que... La historia suya. Leyenda que hay allá. Ah, bueno. Leyendas, cuentos, mitos son diferentes, va. Leyenda. Ujú.